Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин Юрма ял хуҫалӑх предприятийӗн ҫӗнӗ ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Хуҫасем хӑнасене кайӑк-кӗшӗк тирпейлемелли цехпа паллаштарчӗҫ, унӑн паянхи ӗҫӗ-хӗлӗ тата пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Юрма ял хуҫалӑх предприятине Волгоградри «Мегамикс» компани туяннӑ. Ҫак пӗрлешӗвех чӑх-чӗп фабрикин пӗтӗм яваплӑхне хӑйӗн ҫине илнӗ. Ҫав шутра унӑн парӑмӗсене те. Юрма – Чӑваш Республикинчи чи пысӑк чӑх-чӗп фабрикисенчен пӗри. Кунта 1244 ҫын ӗҫлет. Вӑл ял хуҫалӑхӗнче мӗнпур ӗҫлекенсен 13 проценчӗпе танлашать. Республикӑри кайӑк-кӗшӗк ӗрчетес ӗҫе илсен кунта ӗҫлекенсен шучӗ 67 процентпа тан. Пӗтӗмӗшле илсен ҫак предприяти Чӑваш Республикинче ҫулталӑкне 124 пин тонна какай туса илес пулсан 50 пин тоннине яхӑн ҫак предприяти ҫак чӑх фабрики туса илет. Чӑнах та ҫӗнӗ инвесторсем килсен предприяти ҫӗнӗ урӑх пурнӑҫпа пурӑнса кайрӗ темелле. Зарплата енӗпе те долгсем пурччӗ ку предприятинче, налогсемпе те йывӑрлӑхсем пулса илчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра Шупашкар районӗнче пурӑнакансен ҫивӗч ыйтусене те татса пама тӑрӑшать предприяти. Пурте астӑваҫҫӗ ӗнтӗ тӗп хулара таса мар шӑршӑ тӑнине. Ҫӗнӗ хуҫасем чӑх каяшне хире кӑларма хатӗрлесе ҫитерес тесе икӗ цех хута яраҫҫӗ. Унӑн хӑвачӗ ҫулталӑкне 20 пин тоннӑна яхӑн. Шӑршӑ ан сарӑлтӑр тесе ятарлӑ материалпа витнӗ савӑтсем туяннӑ. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленсе пыраҫҫӗ, малтанхинчен те лайӑхрах пулса пыни халӑх хушшинче эпӗ уже как район администраци ертӳҫи пулнӑ пирки халӑх хушшинче калаҫни илтеп, что ҫакӑнта килекес текен ҫынсем ыйтакансем нумай. Пулас зоотехниксемпе технологсене пахарах хатӗрлес тесе ял хуҫалӑх академийӗнче ятарлӑ вӗренӳ класӗ те уҫма сӗнеҫҫӗ ҫӗнӗ хуҫасем. Юрма предприятири улшӑнусем унӑн историйӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнине пӗлтерет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.